Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadenizle programımızın bu bölümünde küçük bir misafirimiz var. Öncesinde size videosunu izleteceğiz. Sonra bu kardeşimizle sizi bir araya getireceğiz. Öncelikle o videoyu izliyoruz hep beraber. Kızım niye ağlıyorsun? Deli. Niye ağlıyorsun? Tamam, bir babaya niye ağladığını söyler misin kızım? Derin. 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 Derin, sana bir şey soruyorum kızım. Bir baba niye ağladığını söyle kızım. Hadi. Niye? Niye ağlıyorsun? Tayyip dedemi özledim. Kimi özledin? Tayyip dedeni mi? Evet. Tamam. Tamam, ben seni götüreceğim. Tayyip dedeyi görmeye götüreceğim, tamam mı? Derin. Tamam mı kızım? Tamam. Hadi. Vanlıyım. Kızımı üşütmeyelim ya. Sen ağlarsan ben de ağlarım. Bu gözlüğünü değiştirdim. Ne kadar? Bir göster ya. Bir göster. Tayyip.